Oh, ngilahlekelwe yiko konke nje. Njengoba ubona ngilahlekelwe impete, isitovu, njengoba ubona nje konke. Kuvimba wethu wangokuhlwanje Bangaphaya kwewaka abantu abashiyeke bengenamakhaya emva kokutsha kwanqonqa amatyotyombe abo kwindawo yokutyelelo iDakota kwingingqi eSipingo KwaZulu-Natal. Yintoni ingxubakaxaka apha ekuphuhliseni umbutho nokuzisa uzinzo kurhulumente apha kweli phondo? Sasibajikelele we-ANC umnumzana UMbalula umemelela uzinzo kubunkokheli be-ANC kwiphondo laseLimpopo. Ngabantu abangaphaya kwewaka abashiyeke bengodinga indawo kwindawo yokutyelelo iDakota eSipingo kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokuba amatyotyombe angama350 etshe anqonqa. Le ndawo ayikokokuqala isehlelwa lishwangusha elikumila kunje, ukanti intsusa amabandla lomlilo ayikaziwa kwaye imibutho yesisa iphose esivivaneni ukunceda amaxhoba ngokutya nezinye izinto ezingundoqo. Uchithakele umphothulo kule ndawo yamatyotyombe yaseDakota eSipingo phezulu. Abahlali bashiyeka bebambe ongezantsi emva kokuba amatyotyombe abo atshe anqonqa. Lo mlilo kuthiwa uqale emva kwentsimbi yesixhenxe phezulu kwaye intsusa amabandla ayaziwa. Abahlali bathi balahlekelwe kuko konke. Bengila ekhoneni ngidlulela ngaseDakota. Ngabona umlilo usula. Asengiqhamuka yonke ke le ndawo ebisisha. Oh, ngilahlekelwe yiko konke nje. Njengoba ubona ngilahlekelwe impete, isitovu, njengoba ubona nje konke. Umbutho wesisa iGift of the Givers uphose umrhaji wangenelela. We have managed to secure the community hall where we have placed some of the displaced residents. This morning we're going to go in and do a head count. We only managed to get into this hall at around 3 a.m. this morning. So we'll get a head count of how many people are displaced and how many families there are, and thereafter we will be able to roll out interventions. Ukanti neminye imibutho yesisa isikwe inimba yashukuma yafaka izandla. We have allocated 2 tents where the displaced people are going to be staying. We are also in the process of allocating mattresses, hygiene packs, as well as 3 meals per day for as long as the people are still displaced. Umasipala waseThekwini uthi usahlola umonakalo kwaye namagosa ajongene nentlekele kwesi sixeko nawo ebekho ukujonga apho anganceda khona. Akukho bantu benzakeleyo kulo mlilo. Ukuwa kwecandelo lesibini elinkinkisha umbane kwiziko eKoeberg eKapa kushiye ilizwe loMzantsi Afrika lihleli kwisigaba sesithandathu sokucuthwa kombane ixesha elide kunelo belindelekile, kodwa Eskom uthi usebenza elijonge encwadini ixesha ukuyisombulula le ngxaki. Ukuwa kwecandelo lesibini iUnit 2 ebisebenza yodwa kakade kwiziko eliphehla umbane eKoeberg eKapa kubangele ukuba ilizwe loMzantsi Afrika lihlale kwisigaba sikacimicimi wombane sesithandathu ixesha elide kunelo belilindelekile. The cause of the trip was due to problems with feed water pumps on the secondary circuit. The reactor has been taken critical and reactor power is being increased to enable turbine commissioning. The unit is expected to safely synchronize to the grid before Monday morning peak, once all required activities are completed. Ukanti kudizwe ukuba unobangela wokungasebenzi kwelinye icandelo elinkinkisha umbane apha Unit 1 kukulungiswa kwalo rhoqo emva kwexesha elithile. Kambe ke izingxaki zihlele emagxeni omphathiswa ezamandla umnumzana Gwede Mantashe ndawonye nomphathiswa wombane umnumzana Rhosiyenzo Ramokgopa. Komiti kazwelonke ye-ANC ne-NWC ngamafutshane izawuchitha iintsuku ezine eLimpopo iphonononga imiba yozinzo kulo mbutho kunye nohanjiso lweenkonzo. Usosibajikelele we-ANC umnumzana UMbalula ukhokele igqiza lale komiti nalapho kulindeleke ukuba bangqubanise intloko neenkokheli zephondo ukuva imiceli-mngeni abahlangabezana nayo kurhulumento. Kwezi ntsuku zine zotyelelo usosibajikelele we-ANC umnumzana Mbalula uthi bazawuphuma nesisombululo kwiingxaki ezombethe ezopolitiko ezithi zichaphazele uhanjiso lweenkonzo. Zothi kula maqabani wethu aphetheyo apha kweli phondo
njenge iPC yethu ukuthi yintoni ingxubakaxaka apha ekuphuhliseni umbutho nokuzisa uzinzo kurhulumente apha kweliphondo. Watsho isithi amagosa karhulumente asilelayo ekwenzeni umsebenzi aqeshelwe wona azawuliculela ndincamisayo. Oliphelele nkumbi nezinye indawo kukho ingxaki apho uzinzo lo hambisa urhulumente wasemakhaya awuqinanga ngendlela esifuna ngayo. Sizawulungisa ke ezo zinto, bazawusixelela ke onobhala ne-PC yakhe ukuthi silungisa kanjani, and then nathi sibaxelele into okubana sininika elixesha nilungise ezo zinto, uba nizilungisanga kuzawuqhaka kunobathana. Ukanti bazawushukuxa nomba wendibanisela yolawulo i-coalitions ukutsho nanjengoko kujongwe kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Ukungaphuculwa kweziseko ezingundoqo, ukungaqokelelwa kwenkunkuma nokubiwa kweentambo zombane zezinye zeengxaki abahlali base-Laudium kwintshona yePitoli abajongene nazo. Lo mmandla uthi emva kukumkelwa ngumbane obangelwa kukungalungiswa kweepali kwaneentambo zombane ezingazange zilungiswe ngelixa izakhiwo ezifana ne-swimming pool namabala ezemidlalo edinga ukulungiswa. Abahlali bathi impilo zabo zisemngciphekweni ngenxa yokulahlwa kwenkunkuma kwiindawo ezingafanelekanga kwanokungathathwa kwayo kwangethuba ngumasipala. The reason why the refuse is in this state behind me currently is the city of Tshwane has cut its budget completely with regards to the EPWPs, which had the resources of a TLB and trucks which used to collect every second day. This is refuse that's not collected at all for the past week. Ukubiwa kweentambo zombane nayo yingxaki enkulu kuluntu lwalo mmandla, zimbi ziqhawukile kwaye zithesa ezitalatweni. Laudium currently has the same thing where people have been calling for the illegal scrap metal dealers and scrap metal businesses to be shut down. Because of this, we're having an issue with the cable theft, with all the theft of surrounding metals. But our local police, the police around the area, the bylaws enforcement officers are turning a blind eye to this. Ukanti uluntu lukwakhala ngobundlobongela obuqatseleyo apha. Kanti masicaphuleni abantu bephefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngalo mlilo otshise amakhaya ngaphaya kwewaka eSipingo KwaZulu-Natal. Bangashiyi ama-prama stove or amakhandlela evutha awodwa, umuntu aphume endlini ashiye kuvutha. Icebo endingalicebisa mna kuba xa esokhiwa la matyotyombe aqaqelane, anikane izithuba. Imbi into yala matyotyombe amoshakeleyo. Umasipala, urhulumento kutheni bengancedwa aba bantu? Kutheni bengangeneleli abantu bahlale neefemeli zabo neentsana zabo kuse kube lusuku olandelayo endaweni enjena? Hayi lihlazo into yase-South Africa. Siyacela urhulumente makangenelele ngabantu bethu apha. KuFacebook umpotane Dube uthi abantu abafakelwe umbane khona bazoyeka ukukhanyisa ngamakhandlela okuyiwona avame ukudala imililo. Avuyile Kompela uthi msasazi mna ndicebisa into yokuba abantu bazama ukokha amatyotyombe abo kwindawo eziqeleleneyo bangaxinani kwaye bangokhi kwindawo ezinomoya kakhulu. Uzolani kaDosini Ncanda yena uthi msasazi urhulumente makokhele abantu izindlu futhi xa efuna angayenza loo nto ngoba unayo imali. Ukanti uSmarts Mguxa yena uthi xa msasazi abantu benokuyeka ukwakha amatyotyombe axineneyo nasondeleleneyo noko ingaphela le nto yokutsha kwale mikhukhutshu esejambeni lusikisiki emampondweni. Kusenjalo nawe apho ekhaya ungaphefumla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo nethi 071 6702548. Xa sihlabela mgama libuyela kwinkundla ephakamileyo yase-Mgungundlovu KwaZulu-Natal ngomsityala eliphathelene nentengo yezixhobo i-arms deal ajongene nalo owayefudule ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. uZuma nenkampani iThales yaseFrance bajongene namatyala obuqhetseba, urhwaphilizo nonaniselwano ngemali. Owayefudula engumongameli weli umnumzana Jacob Zuma utyholwa ngokwamkela isityhwentywe esibalelwa kwi-4 miliyoni zigidi zeerandi
eyinikwa ngulowo wayengumcebisi wakhe wezimali umnumzana Shabir Sheikh. Izityholo zihambisa zithi okaZuma wayenyotywa khona ukuze anike inkampani iThales isivumelwano somsebenzi secandelo lomkhosi woMzantsi Afrika. uSheikh yena wagwetywa ngo-2005 ngendima awayidlalayo kule nyewe. Emva koko wakhutshwa ngengqawule ngelithi impilo yakhe inkenenkene nje emva kokuba umnumzana Zuma engumongameli welizwe ngo-2009. Kusenjalo ngethuba okaZuma evele enkundleni ngoJanuwari, uJudge Pete Koen wema ecaleni kweli tyala. Whether I believe there's substance in it or not, the provisions of Section 18 of the Superior Courts Act bind me, and whether that might be amended in due course, as I think I suggested last time, that's a question of legislative reform. It's not within, not in my hands. Ukanti abeZuma Foundation bathi ayizuvela inyani lubala nge-arms deal nokuba angatshutshiswa okaZuma. What South Africa is not aware of right now is that as we speak here and now, on the indictment sheet of President Zuma, we're only talking about the 4 million. So this excitement by the whole country is actually a misguided excitement to say we're going to get to the bottom of this. Sele liqoshelisiwe uluhlu lwamangqina ngaphezulu kwe-200. Kodwa igunya abantu lezotshutshiso alifunanga kungqina ukuba uShabir Sheikh uzawuba yinxalenye yaloo mangqina kusini na. Ilokishi eNew Brighton eKoeberg yayifudula inendumasi yezolonwabo, uphuhliso lwetalente nezemidlalo, kodwa ngoku akho nto itshoyo. Abahlali bale lokishi ke bathabathe isigqibo sokuyivuselela bayibuyisele kwinto eyayiyiyo kwiminyaka engaphambili. Eli liphulo eliququzelelwa ngumnumzana Nceba Fako wayefudule ngusodolophu Nelson Mandela Bay nongusihlalo weNew Brighton Vibes Restoration. Iqala lemvumi nomdidiyeli wengoma umnumzana Sizwe Zako oyinzalelwane yaseNew Brighton eKoeberg ukhumbule ukukhula kwakhe kule ndawo ngoku engasafaniyo nakuqala. Echaza ilokishi eyayifudula inendumasi yezolonwabo nemidlalo uthe yayifudula ilikhubalo lophuhliso lwetalente kubantu abaninzi abakhulele kuyo. INew Brighton nayo ndabhala ingoma ngayo. Ngoku ke yayindawo ene vibe kakhulu, kusonwatywa izi-concerts left and right kwiiholo zakhona, kumnandi, indawo enabantu abanetalente engumangaliso. Kusenjalo umnumzana Zola Yeye oliqala kwezosasazo nowayesakuba ngumdlali wombhoxo weqela lamabhokobhoko uthi imidlalo yeyona nto yayikhuthaza abantu kakhulu apha eNew Brighton. Sport then was very important in our community because it's the one that kept the hope up, the spirits of the people up. Ngelixa kukho iinkqubo ezivuselelweyo zokususa ulutsha esitalatweni njengokubuyiswa kwakhona kwethala lenkcubeko lalapha elithe gqolo ke ukuba lithafa lonqevu abazinikele ekonakaliseni izakhiwo. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Bethuna bantu abikazibini phaya kumadikela komqulu wendaba ndibulise kwemzontsunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam ideseka yemozulu igama lam ke ndikuthabile uMamthembu uqudeni ungoza wakwaMakhaphela nantsi imozulu. Siqala ke mbukela apha ekhaya ngelaphondo laphaya eMpuma Koloni phaya eKombane ezibeleni naseMonti ngama-26 entshizane zevulana nemeko futhi koGqeberha neziphaluka limathumba-ntaka izulu ngo-26 degrees. Hlabela mgama jonge phaya eFree State eBloemfontein ngo-26 kwakhona futhi ocwenge kamnandi nje yonke emva kwemini ngoba kwakhona kweli phondo linye futhi eSasolburg ngama-25 lizolule futhi izulu. Kanti mbukelo wam imeko phaya ekhaya eRhawutini eJohannesburg othembisa ngama-23 elicwenge kamnandi futhi izulu kwakhona futhi ephondweni elinye phaya eVereeniging ngama-25. Kanti yona imeko phaya KwaZulu-Natal eThekwini yenjenje ngama-26 ezulu elihle kakhulu phaya emini ngomso kwakhona ke mbukelo apha ekhaya eMgungundlovu neziphaluka ku-30 degrees ozolileyo naye. Kanti ke nantsi imeko phaya eLimpopo ePhalaborwa ngama-28 amafu nje angephi phaya ekuseni le meko kwakhona mbukelo wam ePolokwane ngama-25 amafu kwakhona phaya emini.
masijongele bethu imeko phaya empumalanga embombela ko-29 degrees naye ucwengile nje kamandi phaya emini kwakhona mbukeli xa sijonga futhi esekunda ngama-25 kwisazo lempela phaya emini futhi kanti yona imeko phaya eNorthwest emahikenga ngama-25 sisazole kamandi kusukela emva kwemini ngomso naphaya ngorhatya kwakhona mbukele eRustenburg ngama-26 kusazole kamnandi nje imini yonke yangomso kodwa ke phaya eNorthern Cape eKimberley ucwenge empela ngawo la 27 ezulu elihle kakhulu kwakweli phondo linye phaya eUppington ku-33 degrees naye mhlenge yona ndlela mbukelo wamaphekhaya nanso ke imeko phaya ephondweni lentshona koloni phaya eKapa Laudium neziphaluka ku-22 degrees omathumba ndakampela phaya emini kanti siyayivala imozulu ngeGeorge ngama-21 amafu phaya emini ngomso bendithule bethu namna ndikuqudeni umamvelafe ndikuthanda kangaka xesile myawuni Kusenjalo ungaphinde uzibukele izindaba kwikhasi lethu lika-YouTube @indabazethu163 ukanti ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo lendaba eNewsroom Africa channel 405 apha kwi-DSTV elokuqwela bayabuya ogxa bethu nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu ngomso kamnandi.